Tugitoolis sportlane. Tervist, head spordisõbrad, head jalgpallisõbrad. Aasta suursündmus, mitte vist küll kõige suurem sündmus spordimõttes, sest olümpiamängud on ja ka tulemas, aga ikkagi jalgpalli Euroopa meistrivõistlused on meil ukse ees ja sellel puhul on äärmiselt hea meel meie tänases saates tervitada sellist härrasmeest nagu Tarmo Tiisler. Tervist! Tervist! Tarmo Tiisler on siis üks nendest tublidest ERR-i ajakirjanikest, reporteritest, kes siis selle kuu aja jooksul ka ilusasti meie tubadesse läbi televiisori taaskord kohale tulevad, et jalgpalli Euroopa meistrivõistluste ajal siis neid suurepäraseid matche kommenteerida. No ma ei saa jätta küsimata, ära Tiisler, sinu enda selline traditsiooniline küsimus sportlastele on ju see, et kuidas tunne on. Ma küsin sinult ka otse ja ausalt, kuidas tunne on praegu? Ma ütleks, et tunne on täitsa nagu tunne, et ma julgen öelda, et selline tunne nagu võiks olla EM-il hakul, et jah, võbin on sees olnud juba sellest ajast alates, kui sai selgeks, et siiski toimub, et eelmine aasta ju ei toimunud, siis selle aastal hakkasime kaotama, et äkki läheb paremini ja läks paremini ja noh, minu jaoks kui laskesuusa hooaeg sai läbi, siis algas EM-i noh, nagu süva ettevalmistus, nii et noh, nii me sõidame. Mida tähendab siis süva ettevalmistus? Ma saan aru, et tavaline ettevalmistus sinu puhul tähendab näiteks seda, et sa tähelepanelikult jälgid sellise jalgpalliklubi nagu FC Liverpooli käekäiku, eks ole, ja noh, loomulikult Eesti Premium liiga mänge kommenteerida, aga mida tähendab süva analüüs sinu jaoks ja ettevalmistus? No minu jaoks, noh, ma olen enda jaoks kuidagi pannud paik, et selline üldettevalmistus on see, kui ma igapäevaselt jälgin jalgpalli. Noh, mis minu meelest on üldse kõige selle alus. Et süva ettevalmistus on see, et avan endale arvutis faili ja võtan välja kaustiku ja hakkan siis ühe ja teise meeskonna või mängija kohta mingisuguseid märksõna või märkmeid kirja panema, et vahel tuleb noh, kodus õhtul või ka hommikul tuleb nagu hoog sisse ja siis natukene sobran netis ja siis teen noh, mingit faili endale. Et, noh, minu jaoks see on süva ettevalmistus. No samal ajal, eks ole, kuna ERR-is kolmekesi siis mänge nii-öelda põhikommentaatoritena kommenteeriteks ole sina, Tiisler Junior ja siis Kristjan Kalkun on ju, siis millal te nagu paika panite siis selle nii-öelda selle mängude kommenteerimise nii-öelda graafiku või selle, et kes kellele, mis mängud jäävad, et kas seal toimub see nii-öelda tugevam õigusega nende mängude nii-öelda jagamine, valimine või kuidas üldse see protsess käib? No meie protsess näeb välja selline, et juba eelmise EM-eel, ehk siis ma pakuks umbes, kui oli loosimine toimunud, ei ota loosimine toimus, mul on ka juba sassis, ühesõnaga, ma pakun, et umbes 2019 lõpul me panime paika selle Talverde finaali, kuna Alvar ei ole siiamaani ühtegi suurturniiri finaali saanud teha ja meile kõigile tundub, et see võiks olla just kui noh, nagu loomulik osa, et kui sa jalgpalli kommenteerid, siis sa peaks saama teha mingisugust tägedat finaali. Et panime selle paika. Mänge me jagasime ära, ma arvan, umbes selle aasta märtsis, kui ma nüüd jälle midagi sasse ja jagamisprotsess on niimoodi, et iga päev saab keegi esimese valikuõiguse. Ehk siis, kui sa valid esimesena, järgmine päev valid kolmandana või noh, siis võtad selle, mis üle jääb. Ja siis sealt edasi valid nagu teisena, et nii saaks iga üks noh, nagu võtta mingisugust sellist noh, nagu endale sobivat mängu, kuigi noh, ka seal juhus võib olla niimoodi, et keegi kogemata on sulle sobiva mängu juba ära võtnud, aga noh, meie protsess on niimoodi. Aga kas see on näiteks juhus siis, et alagruppi turniiril sinu kommenteerid on näiteks kõik kolm Inglismaa koondise mängu? Selles mõttes juhus, et mulle sattus nii-öelda minu valiku kord, kuigi ma vist nagu põgusalt mäletan, et see Inglismaa Horvaatia äkki oli nii, et keegi võttis enne midagi eest ära juba ja siis ma sain teisena võtta, aga ma nagu uduselt mäletan, et põhimõtteliselt seda jah, pigem saab nimetada juhuseks. No, näiteks eelmisel MM-il
Noh, ma ei saanud, kui me mänge jagasime, siis ma ei teinud ühtegi Inglismaa alagrupi kohtumist vist, kui ma õigesti mäletan, et sest, noh, nagu minuni nagu järge ei jõudnud. Aga see aasta siis nagu loosiratas oli armulisem. No, loosiratas on sul olnud üldse selles mõttes päris armuline, et eks ole, siin on ikka tõelised maiuspalad ka sinu programmis, eks ole, Prantsusma, Saksama näiteks, Venemaa, Soome, sama Inglismaa, Šotimaa, no ütleme niimoodi, et väljakutseid jagu. No jah, aga samas EM-il neid, noh, nii-öelda, noh, nimetame siis otse suurteks mängudeks, nagu eeldatavalt suurteks mängudeks. Neid on lihtsalt nii palju, et noh, mulle ei jagunud ju Saksamaa Portugali, noh, näiteks, et Itaalia mingit tippmänge ja et, aga jah, et see oli meil niisugune aus kaup ja me oleme seda süsteemi harrastanud minu mõelest nüüd siin kõik need viimased korrad, kui mingi jalka suurturniir on olnud, et niimoodi me neid mänge jagame ja siis samamoodi ka noh, playoffe, ehk siis noh, nagu keegi võtab. Aga noh, see on ikkagi suhteliselt pime pakkumine ja noh, vähemalt mina ei ole isegi ausalt öeldes nagu huvi tunnud, et kui ma ütlen, et teeme siis, ma ei tea, kaheksandik finaalis täna võtaks selle mängu, et kes seal üldse võiksid vastu tulla, et ma nagu seda panen puhtalt puusalt ja siis kui kaks ringi on läbi saanud, siis tavaliselt hakkan vaatama, et mis siis nagu tulla võib üldse, et selles mõttes ka nagu huvitav. No üks huvitav mäng, mis sul ka siin alagruppi turniiril näiteks tuleb ära kommenteerida, on näiteks Ukraina, Austria, et kuidas, kui tohib küsida, no, sa näiteks selleks konkreetseks mänguks juba valmistunud näiteks oled, kas oled vaadanud Ukraina liiga mänge põhjalikult, no Saksamaa Bundesliga mänge ka nagu nii, sest eks ole Austria mängijad mängivad suuresti just Saksamaa. Konkreetselt Austria-Ungari mänguks ma hetkel veel põhjalikult valmistunud ei ole. On täiesti aus vastus, et ma hakkan kahe esimese ringiga peale, kuna mul kahes esimeses ringis ei ole ei Ukrainat ega Austriat. Siis ma teen noh, nii-öelda põhjad, nagu vendajaks nimetan, valmis kõigepealt nagu nende jaoks, mis on kaks esimest ringi. Ja siis, kui tuleb kolmas ring, et siis hakkame vaatama, mis seal muutunud on, millele üldse sellel hetkel keskenduda tuleb ja niimoodi. Kuidas teil üldse selle nii-öelda kommentaatorite ringiga seal ERR-is on, eks ole tegelikult suurvõistluste puhul on nüüd olnud ikkagi juba päris pikemat aega, et eks ole nii-öelda põhikommentaatorid oletegi olnud kolmekesi, aga kas pole tekkinud vahepeal kiusatust, kuna eks ole ju neid premium liiga mängeid teil seal kommenteerib ka natuke laiem ring, et võib-olla kedagi nii-öelda juurde võtta? No praegu me oleme jäänud jah meie kolme juurde, kuna me oleme ja noh, premium liiga mänge me ikkagi põhiliselt teeme noh, nagu kolmekesi, et aegajalt mõni Tartu mäng on noh, ja Hannesel ja Joel Rasmus teeb meil, eks ole, siis ETV Plus eestikeelsed kommentaari laupäevitega, aga praegu me jah, me oleme jäänud EM-i puhul noh, meie kolme juurde. Mm-hmm. No, muidugi teie kommentaaridele või teie ülekannetele nii-öelda lisab siis ikkagi sellist tugevat lisandväärtust ka nii-öelda see ekspertide või nii-öelda kaaskommentaatorid ringi, et seal on nüüd tänavust EM-i vaadates on nagu tuttavad nägusid, aga on vist mõned uued mehed ka, saan õigesti aru. Noh, mul ka natuke juba järg läinud, et keda sa uuteks pead. Kas Markus Jürgenson näiteks on teil varem käinud? Jürgenson oli viimasel MM-il, tegi paar mängu küll, jah, nii et ta selles mõttes täitsa ruuki ei ole. Mm-hmm. Marti Päht ka Tartu mehi tema ja teeb. Marti teeb küll suur turniiri esimest korda. Seda küll, jah, tema mm-hmm. enne pole olnud. Kas olete talle juba teinud ka sellise väikese koolituse? No, ma mõtlen, et mida me väga siin nagu koolitame, et ta on noh, nagu Eesti liiga mänge teinud, ehk siis ta on kommenteerinud jalgpalli. Tema, ja ta kommenteeris nüüd ka U21 EM-finaali ja sai siis selle nii-öelda monitori pealt kommenteerimise kogemuse, mis on natuke teistmoodi, et sa noh, nagu ei näe, kes sealt pildi servast välja jookseb kohe otseselt. Et see on natuke teistmoodi, aga noh, ei me mingisuguseid õppepäevi ja metsapäevi küll talle teinud ei ole. Kuidas selle kaaskommentaatorite nii-öelda, siis ma ei tea, endale nii-öelda hankimine käib, et kas seal te ka kuidagi nagu jagate neid või see sõltub ikkagi sellest, kuidas konkreetselt kaaskommentaatoril mingid ajalised võimalused on või kuidas üldse see protsess välja näeb? See näeb puhtalt välja nii, nagu sa just ütlesid, et Kristjan Kalkum pidas meil
tabelit, saatis seda abikommentaatoritele, kes siis panid ennast kirja, noh, kus, noh, nendel on ju noh, muu töö ka, eks ole, et tuleb seda arvestada, panid ennast kirja mingite mängude taha, mille nad siis välja valisid, et see käis puhtalt niimoodi. No kuule, kuidas üldse näeb välja siis jalgpalli Euroopa meistrivõistluste kommentaatori, nii-öelda üks tavaline päev, kui on ees match, noh näiteks võtame sul kohe esimene mäng Belgia Venemaa, et kas hommikul kell 5 ärkad üles, et kerge hommikujooksu ja siis algabki pingeline ettevalmistus või sa mediteerid või kuidas sinul endal see rutiin üldse on enne mängu? Minu rutiin on umbes selline, kui on nüüd õhtune mäng, ehk siis õhtul kella 10 mäng, nagu sa praegu näiteks tõid, et hommikul kindlasti ei tõuse kell 5, vaid noh, mul läheb siin tulenevalt vanusest juba kell 8 uni ära, tõusen üles, söön korralikult kõhu täis ja siis vaatan nagu arvutis ringi, et mis siis nagu on viimasel ajal juurde tulnud selle nende kahe satsi kohta või kas on midagi noh, tõeliselt suurt juhtunud, mida ma pean ilmtingimata teadma. Siis käin asjad üle, siis kindlasti püüan teha väikse rattasõidu või mingisuguse õue tuulutuse ja siis äkki lõunasöök, siis väike unekene ja siis ma ikka ühe silmaga püüan vaadata ju ka noh, neid mänge, mis on enne mind. Et noh, ma nagu ei saa ju kotis elada, ainult nagu oma mängu ootuses. Aga noh, kindlasti see ei ole ka nii, et ma põlevate silmadega vaatan kõigepealt ära kaks hommikust mängu ja siis, või noh, nagu kaks esimest mängu ja siis alles lähen enda juurde, et muidu läheb hulluks. Et nii, nii päeva teist mängu ma jälgin juba telemajast, kui mäng hakkab 10, ma arvan, et ma umbes no poole kaheksaks hiljemalt olen läinud telemajja juba ära ja panen seal noh, ka oma asjad valmis, printin midagi välja ja noh, nagu elan nagu sisse. Et noh, see on laias laastus minu rutiin. Aga kas see kuu aega nüüd tähendab ikkagi seda, et sa saad täiel rinnal nii-öelda pühenduda ainult sellele jalgpalli Euroopa meistrivõistlustele või kui näiteks laskesuusakoondisel peaks toimuma mingid olulised arengud, et siis komandeeritakse sind ka kiiremalt sotepele või kuidas selle asjaga on? No praegu on meil olukord selline, et noh, sel päeval, kui mul on mäng, ma ei tee mingit muud tööd, et isegi kui mingi pauk käib kuskil, et noh, tõenäoliselt, kui mul on mäng, siis ma sellega tegelema päeval ei hakka. Kui seal lõpupoole jääb asja hõredamaks, siis ikka me ju noh, nagu toimetame juba kõik nagu õhtust uudiste saadet ja teeme mingit muud asja ka. Aga kuni noh, jaanipäevani ja ütleme jaanipäevast veel paar päev edasi kaheksandik finaalideni on see asi ikka noh, nagu suhteliselt nagu pedaal põhjas, et siis küll ainult jalgpall. Aga kuidas ütleme, suhtub sellesse nii-öelda toimetuse jalgpallisektsiooni näiteks ütleme, kodanik Kosila, kodanik Säärits, et kas nemad natuke teinekord vaatavad teid kadedusega jalgpalli suurturniiride ajal? Vaat, kus näed, kommenteerid päevas oma ühe mängu ära ja siis ongi kõik. Noh, esiteks see väljend, et kommenteerid ühe mängu ära ja on kõik, noh, ta ei ole nagu, noh, nagu, ütleme, ta ei ole nagu nii täppe, kui ta nagu robustselt öeldes paistab, et noh, see ei ole ju kaks tundi, et kõik sa oled ise ka kommenteerinud jalgpalli, sa tead, et see ei ole see kaks tundi, mis sa oled siis noh, nagu selle mängu juures, et see on hoopis midagi muud, vähemalt minu jaoks on midagi muud, võibolla kellegi teise jaoks on midagi muud, et noh, nagu Anu ja Helari puhul ma mingit kõõrd pilti küll tähele ei pannud, et ei ole, et noh, samamoodi kui on kergejõustik, siis ju Helar teeb kergejõustiku ja Anu teeb kergejõustiku ja ma küll ei kõõrita neid, et näed, et mis teil viga on, et ei, selles mõttes ei. No eks ole sina, ära Tiisler, ei ole ju nii-öelda, kuidas siis öelda, originaalselt või algupäraselt päris selline tuntud jalgpallikommentaatorina, eks ole, et sa oled siia nagu järgjärgult ja tasapisi jõudnud, et kui sa nüüd üldse oma sellele jalgpallikommentaatori teele nii-öelda tagasi vaatad, siis on see olnud selline pidev tõus üles mäkke või on sul olnud vahepeal ka sellised kahklusi ja kõhklusi, et jätaksid selle palli jalaga löömise nii-öelda kõrvale ja teeks rohkem ikkagi äkki muid asju. Ma mõtlen, kus ma nüüd pihta hakkan, et noh, mul saab nüüd siis teeme 11 aastat täis seda elu, kus ma olen jalgpallikommentaator, et enne ma olin siis nagu korvpallikommentaator. See on mis see, millest sina lähtud, eks olegi. Ma ei tea, kas ta on, kindlasti ta ei ole olnud selline üks sile tõus mäkk, et loomulikult olen ma otsinud ja hästi kaua otsinud ja siia maani otsin võib-olla mingit
mingit oma õiget teed ja aeg-ajalt mulle tundub, et nii on õigem ja siis tundub, et jälle teisiti on õigem ja et ma arvan, et iga spordikommentaator nagu otsib kogu aeg midagi uut. Mina otsin ka ja vaatan ja mõtlen, et selles mõttes ta on nagu tõsiselt huvitav ja huvitav. Ma olen mõtlen, nagu tõsiselt õnnelik, et ma olen seda saanud teha. Nii ongi. Kuna suurvõistluste puhul, eks ole, muidugi ei ole ilus küsida, eks ole, kelle poolt sa ise nagu oled, aga ma ikkagi nagu ridade vahel eeldan, et sa vist oled natukene võib-olla rohkem, ütleme, Inglismaa koondisele sinu süda. Mis ma siin varjama pean? Muidugi mulle, ma olen Inglismaa jalgpalli pealt kasvanud, lapsena Soome pealt vaadates Inglismaa jalgpalli ülekandeid, nagu see oli mingi aken maailma, see oli see tõttu kuidagi eriti oluline, see oli ägemis, sest et mustvalge telekas oli ja väga nagu ei saanud aru ka, aga see oli nagu oluline. Ja ma olen Inglismaa jalgpalli pealt kasvanud, mul on hea meel, kui neil läheb hästi, kuna ma saksa ja hispaania keelt ei räägi, siis tähendab, et ma ka nagu rahvusvahelise jalgpalliga saan nagu sidet läbi inglisekeelse meedia, mis ka omakorda ju nagu mõjutab, vähemalt mind on mõjutanud selle Inglismaa jalgpallile kaasa elamad. Nii lihtne see ongi. Aga kas see natukene teinekord ütleme, vahetult pärast seda näiteks, kui Inglismaa koondis jällegi on põrunud mingis turniiri faasis, ütleme, ja sul võibolla sa ei kommenteeri küll ise näiteks seda mängu, aga mingit järgmist mängu kohe näiteks pärast Inglismaa põrumist, see kuidagi nagu sellele aja hetkel tekitab kuidagi sellist, nagu ka võtab nagu tuju alla ja võtab masti maha, et need kurad küll. Selles mõttes oli minul see suur au kommenteerida, kui Inglismaa Islandilt tappa sai, et 5 aastat tagasi, et nagu rohkem vist nagu hävida ei ole võimalik Inglismaa jalgpallil. Ja ei, see, kuna see oli sündmusena nagu niivõrd nagu äge ja muljet avaldav ja et see oli Island, et seal oli nagu nii palju teisi nüansse, et mul jah, ma täpselt ei mäleta, tõenäoliselt töö oli suhteliselt unetu, aga mitte nüüd sellepärast, et nutsin patti ja et Inglismaa välja kukkus, vaid sellepärast, et see olukord tervikuna oli niivõrd jabur, mis nagu oli. Et see oli nagu kirjeldamatu, see oli umbes nagu Saksamaa, Brasiilia jalgpall, mida mul ka oli siis nagu rõõm, jällegi juhuse tahtel, sest me nagu pime juhuse tõttu niimoodi, nagu mängud jagasime ja see mäng sattus kogemata mulle. Et see oli samamoodi, see oli nagu lihtsalt nii jabur, see olukord, et see nagu paneb nagu mõtlema, et see ei ole võimalik, et kui sa küsid nüüd, et kas ma nagu nutan patja, ei seda mitte, et ma võigem nagu vaatan mängu ilu ja tervikuna ja veel tunnen rõõmu, et ma saan selle sees olla. Mida sa arvad siis tänavusel EM-il Inglismaa võimalustest, et koosseis on päris selline noor ja lootustandev, siin peetakse ikkagi vaata, et üsna suureks favoriidiks, aga sina ise külmalt kalkuleerides, mida sa Inglismaa koondise võimalustest üldse arvad? Ma usalt öeldes nendele külmadesse kalkulatsioonidesse suhtun väga suure skepsisega, sest meil on siin külmalt kalkuleeritud ka, kuidas Saksamaa võiks tulla 3 aastat tagasi maailmameistriks ja siis nagu külmalt kukkusid nad pärast alagruppi välja ja nii on läinud ju väga palju. Ei, ma ausalt öeldes ei tegele praktiselt üldse sellega, et kalkuleerin, et kes siis nagu võidab või vaatan tabelit, et see tuleb siit ja sead võib sealt. Et minu jaoks EM ja MM, kui on ikka selline, et ma nagu lasen voolata. Nagu võtan vastu selle, mis tuleb, vaatan huviga, aga nüüd ei osalema ennustusmängudes, aga ennega jah, ma ei tee endale sellest teemat, et kes nüüd kuidas võidab, et kas alagrupis saavad edasi Prantsusmaa või Portugal või Saksa, et ma vaatan, mis tuleb. Nagu nii on kõige huvitavam. Aga mängulises mõttes Inglismaa koondis, kuidas sulle ta nagu tundub lihtsalt, et mitte see, et kas nad võiks võita või seda, aga ka üldse, et on see koondis selles mõttes ikkagi selline huvitavam, kui ta on. Mulle meeldib, et ta on selline ikkagi noorte meeste koondis, et neid noori mehi või valgkoosseisus juba olla päris palju. Et selles mõttes ongi huvitav, et niisugune värske, et see mulle nagu tohutult imponeerib. Mis meeskonnad sulle veel võiksid selles mõttes imponeerida? Ma kujutan ikkagi ette, et Soome kindlasti, kui meie armas põhjanaaber, ikka natukene süda võibolla põksub ka rohkem nende poole ja tahaks, et äkki vähemalt alagruppis edasi jõua. Kui sa nagu huvitud Inglismaa jalgpalli, siis paratamatult sinuni jõuab ka Šotimaaga ja Velsiga seonduv, mis tõttu
Aga selle kohta, mul vist oli kaks Šotimaa mängu ja üks Walesi mäng, kui mõigesti, nagu ei mäleta ka, see, ma nagu ei hoia igapäevaselt meeles, et kas mul oli järgmisel reedel see mäng või too mäng. Paratamatult ma ju jälgin neid ja see ka on põnev sellega seonduv, sest nad on ju ikkagi, kokkuvõtlikult üks Briti jalgpall. Mulle meeldib väga ja mul on väga hea meel, kui Põhjamaade jalgpallil läheb hästi. Nagu ma olen selle generatsiooni mees, kes mäletas Taani tõusu 80-ndatel. Ja see oli mitte lihtsalt, et tulevad ja mängivad, aga Taani ju mängis 80-ndatel üliägedat jalgpalli. Enne seda nii-öelda 92. aasta EM-tiitlit veel, nad tulid 80-ndatel. Ja see oli, kuna see toona oli niivõrd üllatuslik ja nad mängisid nii kihvtilt, siis nagu see läks kuidagi hinge ja see on vist niimoodi vähemalt minu puhul, kui midagi nagu hinge läheb, siis ta kuidagi sinna jääb. Ehk siis Põhjamaad, Soome on peal, mul on tohutult hea meel, kuna mul on Saksamaal palju sõpru ja kõik nad on sealt Dortmund, Schalke, Mönchengladbachi kandist, siis ma kuidagi Saksamaa jalgpalliga olen ka sõbraks saanud viimase mingi, ütleme 20 aasta jooksul, et see on ka, mis nagu väga korda läheb. Kuna sina oled juba niilusest ja enda sellistest eelistustest või nii-öelda sümpaatiatest nii-öelda rääkinud, siis tegelikult ma nõuan välja ka Kristjan Kalkuni ja Alvar Tiisleri lemmikud. Sa pead meile kõigile teatama. Nii palju, kui ma juttudest olen aru saanud, siis Kristjanile küll Itaalia kuidagi läheb korda. Asutades, mis Alvaril, ma ei teagi. Et sa kohe ei teagi, mis... Ei, ma ei oska mitte midagi öelda. Äkki ka mingit Briti saarte värk, et ta ka sellise inglise keele pealt tulnud ja võib-olla see, et aga ei, ma täpselt ei tea. Aga kuidas sa üldse kogenud kommentaatorina nagu seda asja näed, et kui on selline, ütleme, suur turniir, kus ka Eestit kohal ei ole, on ju, et kui palju nii-öelda ikkagi kommentaator peab nii-öelda oma kommentaarides olema nii-öelda võimalikult neutraalne ja nii-öelda null positsioonil või kui palju ta võib ikkagi natukene ka nii-öelda kas või jällegi ridade vahelt nii-öelda enda isiklikke selliseid sümpaatiaid välja näida. Tähendab, minu meelest null kommentaari jalgpallis ei ole võimalik teha ja kui seda keegi teeb tohutud null kommentaari, siis ma kardan, et see on tohutud igav kommentaar. Et paratamatult sulle üks nendest kahest sümpatiseerib, sest nagu see jalgpall on asi, mida võetakse hingega, et sa võid olla küll nagu kommentaator ja nagu analüütik ja nagu mõistusega võtta, aga nagu see on, jalgpall on loodud selleks, et seda võtta hingega. Et loomulikult sa ei tohi nagu mõistust kaotada selle juures. Aga paratamatult sulle, kui kaks meeskonda on väljakul, siis üks on mingitel põhjustel natukene kuidagi oma. Sa tõid seal meie jutu alguses välja, et mul on Austria... Ukraina. Ei, Ukraina ja... Oli Ukraina Austria? Jah, Ukraina Austria, jah. Või Ukraina-Ungari, kui mul oli? Ei, sul on Ukraina-Austria ning lõpuks on sul Saksamaa-Ungari. Jah, okei, Ukraina-Austria mäng. Kuna jällegi ma olen nagu nõukogude aja produkt ja siis oli Kiievi Dinamo aeg, et sealt tulenevalt kuidagi, nagu see Ukraina jalgpall on mulle lähedasem kui Austria jalgpall, mille vastu mulle ei ole mitte midagi, aga ma mäletan Oleg Plohinni ja sealt tõttu kuidagi see Ukraina ja Valeri Lobanovski. Et see tõttu see jalgpall, Ukraina jalgpall on kuidagi nagu lähedasem. Ehk siis loomulikult sa ei saa nagu lolliks minna omade toetamisega. Ja samas nagu mingid asjad, üks kõik, kui hästi sa neid varjad, kumavad sinu jutus läbi. Kui Inglismaa Islandi mäng oli, minu puhul oli see ikka päris nagu kahestumine. Et ühelt poolt nagu Inglismaa oli südamelähedane ja teiselt poolt sa ei saa mitte olla nagu Islandi poolt, kui nagu selline värk toimub. Ja siis sa nagu püüadki seal olla ja see on tegelikult suhteliselt nagu keeruline olukord, aga siis nagu lasedki minna. Kindlasti ja alati on keegi, kellele tundub, et sa oled tema meeskonna vastu. Et see on asja paratamatus ja see käib selle mängu juurde. Aga kas on sinu kommentaar? Teerimise ajaloo jooksul olnud ka selliseid olukordi, näiteks kui sul on kõrval kaaskommentaator, et ilmselgelt on näha, et see kaaskommentaator on nii-öelda selle teise meeskonna poolt ja sina nagu pigem oled natukene rohkem selle teise meeskonna poolt. Teil tekib selline omavaheline konflikt lausa. Seda ei ole olnud, aga ma väga seda ootaks, et tuleks. Minu mõttes on väga äge, kui kommentaatoritel
on erinevad tegevused, et kui mõlemad noogutavad ühele ja samale asjale kaasa, noh, see ei ole nagu nii huvitav, aga noh, televaatajana ka on ju olge vausad päris huvitav, kui kommentaatorid lähevad kiskuma mingite nüansside pärast või hakkavad vaidlema. Kuna seda juhtub ka suhteliselt harva, siis see torkab silma ja on selle võrra huvitav, et mina ootaks küll, kui ma saatuks mängu tegema kellegagi, kellele sümpatiseerib teine pool ja ta seda, noh, nagu julgeb välja näidata, et see võiks tegelikult tore olla. Minus selles mõttes see Gary Neville ja Jamie Carragheri duo on noh, nagu ideaalne duo Inglismaa kontekstis, et noh, nagu kõik, kes Inglismaa jalgpalli jälgivad, teavad, millised lood on kummagi mehega seotud, kuidas need lood omavahel on noh, nagu konfliktis, mis nagu suur lugu seal taga on. Et see on äge. No kas ühe jalgpalli turniiri, sellise kuuajase jalgpalli turniiri kommenteerimine on ka mingis mõttes, nagu ütleme, nii-öelda 400 meetri jooks kergejõustikus, et ei tohi nii-öelda kohe oma esimestes mängudes kõiki padruneid ära paugutada, et ta pead ikkagi arvestama, et sul on veel kuu aega nii-öelda mäng ees, või ikkagi kohe kaast põhja ja paneme nii, kuidas jaksame. No ma nagu niisugusi suuri kunstilisi võrdluseid ei ole kunagi toondi mõelnud ja teisalt, noh, mida sa siin hoiad, et noh, nagu esiteks, noh, kui sul on, eks ole, esimene mäng on Venema, Belgia, kui sellegi, noh, nagu minu jaoks väga äge mäng ja siis teisel päeval on Horvaatia, Inglismaa, no mida sa siis nagu hoiad? Ja noh, nagu kui inimene vaatab telekat, ta ju ei taha kuulata kommentaatorit, kes noh, nagu ilmselgelt hoiab ennast tagasi, säilitab ennast poolfinaaliks. Noh, nagu see on ka jabur olukord. Ei, ma panen ikka pedaali põhja kohe, noh, kui mäng on seda väär, aga noh, väga võimalik ja mul on olnud minu kommenteerimise jooksul olukordi, kus noh, on nagu eeldatavad jube nagu äge mäng on tulemas, kaks suurt noh. Ja siis noh, toimub uinadi ja noh, niisugune nagu uimerdamine väljakul ja midagi ei toimu ja siis vaat see on nagu konflikt, mis noh, mind nagu marru ajab. Et siis ma muidugi, noh, ma ei saa nagu panna jou, kui noh, väljakul midagi ei toimu. Aga kui ikka toimub, kui ikka nagu pannakse osajoonest, siis noh, tuleb ka kaasas ollagi. Kas nüüd ütleme turniiri valguses olete te oma kommentaatorite meeskonnaga ka saanud isegi võib-olla kergemaid, kas just Uno Tutkilt koolituse nii-öelda uute nii-öelda mingite kohtunike nüansside koha pealt kohtuniku otsused värgid nii-öelda kõik see pool, et kas kuidagi on teid nagu õpetatud selle pool, või peate ise uurima? Tähendab, meil on alati see võimalus Uno Tutki ja ma arvan iga Eesti kohtuniku käest küsida, kui on mingisugune nüans. Ma kindlasti teen veel kellelegi ühe kõne. Ma olen Unoga, mis rääksin 2 nädalat tagasi, mingi nüansi pärast saan helistada. Nii et selles mõttes on see väga hea suhtust. Ma kindlasti, kui näiteks playoffid tulevad, ma olen minust iga kord Unole helistanud enne playoffi ja käinud üle penalti reeglid. Noh, lihtsalt, need üldiselt ju väga palju ei muutu, aga lihtsalt, et noh, nagu käia üks pulki läbi, mida võib, mida ei või. Et noh, selles mõttes see on kogu aeg olemas. No muidugi sellel turniiril, noh, tahaks loota on ju, aga ilmselt ikkagi jälle mingiks jutupunktiks videokohtunike või varri värk ilmselt muutub on ju. Et kuidas sulle nagu see tundub, et noh, siin on ju jalgpallurite puhul öeldud seda, et kui nüüd värav lüüakse, siis ega polegi mõtet esimese hooga väga tähistama hakata, sest mine tea, äkki võetakse ära on ju. Nii-öelda kommenteerides pead sa siis ka natukene nii-öelda tagasi, vaid ma ei saa kohe nii-öelda pärast võrgu sahisemist nii-öelda õisata, et näe Inglismaal ei värava, et pigem tuleb kõnukogu maha võtta. Et kui palju see... Ei, hõisata kindlasti saab, sest sellel hetkel hõiskavad ju kõik need, kes telekat vaatavad. Need, kes telekat vaatavad, noh, ju näevad, et palju on väravas ja kui palju on väravas, siis on hõiskamise koht. Siis hakkab tulema mingi muu lugu, aga see muu lugu tuleb kõikide jaoks, nii noh, televaatajate jaoks, ka mängijate jaoks. Mängijad ilmselt võivad näha väljakul natukene varem, et miskit on teoksil, kui meie telekat teid, aga teistpidi võib see olla jällegi vastupidi. Nüüd sa küsid, et mis ma varrist arvan või? Jah, ma küsin seda ka, jah. Jah, et noh, mõnes mõttes on ta õiglane. Teistpidi, noh, kui ikkagi nagu niimoodi neid jooni veetakse ekraanile ja seda me kõik siis vaatame, kas oli millimeeter siin või kas oli ikka kõrdi õlg või oli käsivarst. No võt, see on minu jaoks üle võlli. Noh, nagu niimoodi joonlauaga mõõta on üle võlli. Ja samas ega mul ühtegi paremat lahendust ka ei ole, et kui me juba mõõdame, siis mõõdetagu täpselt. Nii et see on selline konflikt,
aga jah, mingis mõttes ta nagu inimlikust on minu jaoks võtnud ära. Ta võib-olla on andnud mingisugust õiglust, aga niisugust veetlevat subjektiivsust on ta võtnud ära, sest noh, meil ei oleks ilmselt seda, noh, meil oleks olemata mitmed lood, mis jalgpalliga kaasas käivad. Noh, meil oleks olemata 66 mm-i, noh, nagu lugu Joffersti väravaga, kui meil oleks varr olnud. Meil oleks olemata see, kui Lampard lõi, 2010 oli vist, lõi Saksamaale, lõi latist pall käis sees ja siis põrkas välja ja väravat ei olnud. Ja noh, siin on kõik ühele välja, et see pall oli sees. Meil oleks olemata see lugu, meil oleks olemata mitmed lood, sest varr oleks võtnud ära ja me ei mäletaks seda, noh, mis toimus. See oleks ära, me ju ei mäleta kas, et eriti neid väravaid, mis on varriga nagu tühistatud. Noh, et ja samas mulle see jalgpalli juures olev subjektiivsus ikkagi meeldib väga. Et noh, nagu ja mul ei ole endale ühtegi paremat lahendust. Et on mingis mõttes võib ikkagi öelda ka seda, et ta noh, nagu võtab ikkagi teatud mõttes ära ka jalgpalli ilu, sest mingis mõttes tegelikult jalgpalli ilu ongi nendes lugudest. Just ta võtta ja just, et me noh, nagu vaatame seda mängu, aga noh, vaadata lihtsalt puhast mängu, noh, minu jaoks jääb natuke väheks. Ma ikka tahan, noh, ma ütlen, nagu me siin ennist rääkisime, minna mõtetes kuhugi Lobanovski juurde, kui on Ukraina mäng ja Taani 68 preemini Elkjär Larsen ja noh, nagu nende lugude juurde, mis on olnud. Nii et jah, ta võtab seda noh, nagu subjektiivsust vähemaks. Mis ei ole alati hea. Mm-hmm. No tuleme natukene kommentaatori boksist ka ETV või ERR-i jalgpallistuudio juurde, mis on teil alati olnud ka ülekannete juures nii-öelda toetavaks selliseks, kuidas öelda, elemendiks ja tänavu ka, aga ma vaatan, et teil on seal väga huvitavaid selliseid saate ja stuudio juurde, isegi näiteks vana meister Reet Linna on lausa ühe stuudio juurde. Et mille poolest ütleme tänavused stuudiod võib-olla erinevad siis eelmiste suurturniiride jalgpallistuudio? No ma siin selles mõttes noh, natuke korrigeeriks võib-olla su lauset, et see ei ole kindlasti toetav element, et minu mõelest jalgpallistuudio on juba ühe täisväärtusliku jalgpalli ülekande lahutamatu osa. Et loomulikult noh, nagu oluline on see, et kui pall pannakse mängu 90 minutit uhatakse, aga see, et enne ja ajal ja pärast arutatakse asja, noh, see käib juba absoluutselt mängu juurde. Meil on jah kahe mängu vahe, ühenega meil on siis olukord see, et kella 7-9 kestab mäng. Noh, laias laastus 7-9. Ja järgmine mäng algab kell 10. Ehk siis meil on seal nagu just kui tund aega auku. Sellest tunnist teise poole läheb, teeme juba seda nii-öelda kella 10 mängu eelstuudiot. Ja siis meil jäi üle kuidagi pool tundi, et noh, nagu mida sinna panna. Et noh, üks võimalus on alati panna tavaline rästik või mingisugune põrsas Peppa multikas, aga noh, et ei tundunud nagu väga hea plaan. Ja siis mõtlesime, et noh, et aga teeme, hoiame seda ka jalgpallilainel, aga hoiame siis seda nagu natuke sellise, noh, nagu kogu pere saate formaadis ja siis tegime siin meie maja inimestele ettepanekud, et tahad vedada 25 minutit vabakava jalgpalliainetel. Noh, et seal on inimestel, meil ei ole, meil noh, on mingi mängukene seal, mingi viktoriinikene, ma tegin küsimusiga, aga et noh, et tee siis vabakava, noh, nii nagu sina tundud, et tahaks teha. Ja kui minu mõelest, kui sa oled nagu televisiooni töötaja ja üldse, kui sa oled nagu töötaja, sul öeldakse, et noh, tee vabakava, siis see võib olla nagu väga inspireeriv. Ja see tõttu noh, ongi ühel päeval on Reet Linna, ühel päeval on Anu Välva, Toomas Luhats ja nii ongi. Vaata, aga see tähendab siis nagu seda, et sellest siis nii-öelda Reet Linna, Anu Välva, Luhats ja nii edasi, et nemad siis teevad selle tunni ajase nii-öelda esimese poole. Nemad teevad pool tundi, ütle, mis laias laastus 8:30. Ja seal on siis nii-öelda selles mõttes vaba kava, et jalgpalli või no see ikkagi mingil määral peab jalgpalliga aakuma. Ja selles mõttes lähte ülesanne anti ikkagi, et see võiks või noh, võiks, peaks olema jalgpallist tulenev või jalgpallist lähtu, aga mis sa sinna teed sisu poolest, et see on sinu vaba kava, et ära tee mingit raju analüüsi, et kuidas äärekaitse liigub, aga noh, samas kui sa selle veetlevalt välja mängid ja leiad mingi huvitava lähenemise, mis ei ole noh, nagu traditsioonilise jalgpallistuudio, nii-öelda aeda stuudio osa, et siis anna tuld. Mm-hmm. Aga kas siis nii-öelda vahetult enne seda näiteks 10 mängu, siis see stuudio osa, mis eelneb, see on nii-öelda see aeda stuudio, kus on siis näiteks mängu kaaskommentaator räägib Jah. Tarka.
Jah, seal räägitakse seda tarka juttuga. No mida veel sellest EM-ist, mis lugusid, ma küsingi nii, mis lugusid sa sellest EM-ist on? No mina ootan mõndas, tähendab kõigepealt ma ootan seda, et see toimub. Ja minu meest on see nagu, noh, ilma naljata öeldes meie tervisele kõigile väga vajalik. Et mul kogu talve jooksul oli selline tunne, et laskesuusatamise maailma karikasari sai nagu veel mingisuguse lisatähenduse selle meie ikkagi väga keerulise talve üleelamiseks. Et noh, nagu me võime noh, öelda, et see on meelelahutus. Minu meelest see on väga okei, kui me ütleme laskesuusa sarja kohta, et see on meelelahutus. See on kvaliteetne meelelahutus. Inimesed said talve kaamosest ja sellest korona värgis said nädalavahetused iga päev paariks tunniks eemale. See ei ole minu meelest väike asi. Nad said noh, nagu vaadata, et väljas on ikkagi midagi toredat ja mõtted läksid mujale. Ma arvan, et see Jalka EM tuleb sel aastal ka natukene nagu selline noh, teraapiline üritus. Et meil on kõigil keeruliste aasta selja taga, me kõik oleme väsinud. Me tõesti kõik oleme väsinud. Et siin võivad mõned raudmehed ju kuskil olla, aga noh, nagu ta ju puudutab kõiki ja muserdab kõiki. Ja siis meil on lõpuks midagi tagasi, noh, mis meil on kogu aeg olnud. Ta ei ole küll 100% tagasi, sest tribüünidel ei ole täismaja. Aga tribüünidel on ikkagi ju rahvas. Ma arvan, et see rahvas paigutatakse väga oskuslikult sinna ära. Mikrofonidega tuuakse see heli inimesteni, et meil tekib see tunne, et nagu see noh, nagu tore asi on tagasi. Minu mõelest ei peaks ävenema üldse sellised toredad asju, mis meil on elus olnud, mis võivad olla noh, natuke nagu lapselikud, mida see jalgpalli on. Ja turniir on niisugune lapsemeelne, et noh, siis täiskasvanud mehed ja naised lihtsalt suvel istuvad toas ja vahivad telekat. Noh, selles mõttes ju noh, nagu igatpidi tobe mõne meelest. Ja samas, noh, mina olen nagu hingelt selline nagu mängumees või lapsemeelne, et mulle küll meeldib nagu mängida või mängule kaasa elada. Ja kui noh, meil on kuidagi harjumuseks saanud, et oh, nüüd kuu aega vaatan jalkat, siis minust on see lihtsalt nagu tore. Et noh, me ei peaks seda häbenema, kindlasti on inimesi, kellele see ei lähe korda ja see on sama okei. Aga mul on hea meel, et need, kes on nagu seda harjunud, kes saavad kokku tulla, inimesed viimase aasta jooksul on saanud väga vähe kokku tulla ja see jalgpalli vaatamine, ühisvaatamine on nagu ikkagi väga mõjuv ajend kokku tulemiseks. Et see võimalus on olemas. Et vaat mina ootan seda kõige rohkem, nagu tõsiselt muidugi noh, lugusid ikka ju, et noh, Soome võiks jõuda poolfinaali, noh, panen siin, eks ole, puusalt, et noh, mul ei oleks midagi selle vastu ja kõik vaataks vauge. Aga noh, ma ootan niisugust, et inimeste kokku tulemist, noh, nagu ühise asja, ühise loo saamist, see on minu jaoks kõige tähtsam. Aga kui sa ütlesid siin ennist, et eks ole nii-öelda turniiri käigus, siis pidevalt hommikuti teed siis interneti lahti ja vaatad, mis nii-öelda meeleolusid üle Euroopa tuleb ja kuidas nii-öelda viimased seisud on koondistega, siis kas sa teinekord näiteks piilud ka meie kohalike, ütleme, portaalide nagu jalgpalliportaal, eks ole soccernet.ee või noh, isegi Delfi jalgpalli Euroopa meistrivõistluste selline erisektsioon näiteks sinna, et vaatata, mida näiteks tavaline inimene arvab ERR-i kommentaatorite ja kommenteerimisest. Noh, selles mõttes, et kuna ma tean, et selline asi on olemas ja on olnud juba aastaid olemas ja ma tean, et need kommentaariumid aktiveeruvad suurturniiride ajal nagu väga võimsalt, siis kuidas ma ütlen, nagu ise kõrge pulsiga sinna vaatama minna, et mis minust arvatakse, ei anna mitte midagi. Noh, ta nagu, ta ei anna mingit kasu ega tooga kahju. Ma jah, aegajalt käin ju lugemas, kuna ma tean, et seal ju noh, nagu ka minust aegajalt räägitakse. Ma pigem, noh, nagu asi on nagu läbi saanud, kui näiteks EM on, siis ma lasen mingi aja mööda ja siis noh, lähen vaatan, et mis siis nagu vastu kajas. Et noh, muidugi ma tean, et see on olemas ja seal paugutatakse vahel. See käib selle mängu juurde, et noh, mis seal ikkagi. Aga kas näiteks on olnud siin varasemate suurturniiride ajal ka selliseid näiteks juhtumusi, kuna sina, härra Kiisler, oled noh, selline pigem nagu tundud selline muhe abevik nagu James Harden näiteks, NBA korvpallur, et kui lähed turniiri ajal näiteks kuskile poodi, noh, juhtumis ikkagi poes käid ka vahepeal, ostad midagi karastavat endale, et siis tullakse seal sinu juurde, patsutatakse õlale, soovitakse edu või vastupidi põrnitsetakse ja öeldakse, et näed, rat nii halvasti kommenteeris eile. Ei, võt, jaa, selles mõttes küll, et kui on ikkagi suurturniiri aeg või ka talvel laskesuusa aeg, siis noh, nagu inimesed tulevad juurde, keegi ei ole öelnud midagi pahasti. Ma
ei mäleta, et keegi oleks öelnud midagi pahasti. Keegi on võib-olla torisenud natuke, et nüüd tegime siin ta, aga ei. Üldiselt need, kes tulevad ütlema, teevad seda väga heatahtlikult. Ja, aga jah, et kui on jalka EM või MM, siis tullakse ligi küll ütlema ja noh, see käib samamoodi mängu juurde, et need, kes noh, nagu kuskil foorumis kommenteerivad või internetis kommenteerivad, et ega nad on ju täpselt sama normaalsed inimesed, et see käib mängu juurde, ma ise ka vihastan aegalt ühe või teise peale, kes noh, kuskil avalikus ruumis midagi teeb, ma küll ei lähe seda kuskil kirjutama, aga noh, samamoodi kirun, aga noh, et ega ma siis ju alvasti ei mõtle sellest inimesest, tegeb ka, noh, meil kõigil on õigus olla aegalt pahane ja tige ja vihastada, et noh, selles mõttes ma, kui keegi minust kuskil foorumis halvasti kirjutab, ma küll tema peale viha ei kanna või ma arvan, et on tegelikult väga tore inimene ja kui me saame kokku, siis räägime normaalselt juttu, aga igas ühes meis on sees väike kurat. Aga kui ütleme, tuleb ikkagi inimene poesabas sinu juurde ja noh, soovib sulle edu ja kiidab sind, teeb see sul nagu hinge ikkagi ka kergelt seest soojaks. Tänad sa viisakalt või pigem noh, nii et, selge. Ma teengi head tööd ju. Muidugi teeb head meelt. Ma arvan, et igale inimesele, kes on kuskil laval ja noh, televisioonis me oleme ju laval. Teeb hea meelt, kui sul öeldakse, et sa teed oma tööd hästi ja keegi tuleb sind kiitma ja muidugi teeb ja noh, selles mõttes ta on natuke, et ega ma ka ei oska väga olla, et kui keegi tuleb ütleb hästi, et mis ma siis nagu tegema pean või kuidas ma siis nagu vastama pean. Pigem ütlengi, aitäh, vaatan talle otsa, ütlen, aitäh, tore, et korda läks. Ja nii ongi, et see, noh, võibolla on kulunud väljend, et suurim tänu on televaatajate säravates silmades, aga noh, midagi pole teha, niimoodi see on, kui keegi sulle ütleb, et sa teed oma tööd hästi, siis see läheb korda, muidugi. Nii et sa julgustad inimesi poesabas sulle ligi tulema? Ja... Ei, ma nüüd ei julgusta mulle ligi tulema, aga seda ma julgustan küll, et kui te näete, et keegi teie noh, nagu kaasmaalane teeb midagi väga ägedat ja väga hästi, öelge talle seda, et ärge jätke seda kuhugi kirstu juurde ütlemiseks. Et siis kui inimene on surnud, siis räägime, kui imeline inimene oli ja kui hästi ta midagi tegi ja kõike tegi, et öelge talle seda, kui ta on veel elus, sellest on rohkem kasu selle inimese jaoks. Vaat seda ma julgustan küll. Ja üldse mitte ainult noh, nagu spordi kommenteerimise alal, vaid üldse, et noh, nii kui nii, kuidagi meil siin ühiskonnas on kujunenud, et halvasti ütlemine on kuidagi nagu moodi läinud või et noh, et see tuleb kuidagi kergemini ja eriti seljad, aga see, et noh, nagu öelda inimesele hästi, et ma usun, et see tervikuna teeb meie maailma hoopis paremaks ja meil kõigil on siis parem olla, kui meil seda positiivsust eriti nüüd tuleb ikkagi noh, nagu juurde, kus meil on veel kord ütlen, et ikkagi väga keeruline aasta olnud. Kuule, ära Tiisler, aga kuidas sul nagu jalgpalli kommenteerimise nii-öelda kaugemad ja lähemad plaanid üldse selles mõttes on, et kas katsud iga hinnaest vastu panna nii kaua, kuni ka Eesti lõpuks kusagile suurturniirile jõuab? Ei, ma nii pikki plaane pole teinud, et ma ei tee selliseid, noh, ma ei tee kunagi mingit kihlvedu, et ajan abeme maha, kui juhtub see või noh, ei. Ma selles mõttes, noh, nagu jällegi lasen ajal voolata, et võtan selle vastu, mida pakutakse, kui seda ei juhtu, et ta saab suurturniirile, siis noh, siis ei juhtunud, et äkki mõni tore võit tuleb, äkki me saame rõõmu tunda. Noh, samamoodi, noh, ma ei oota nüüd nagu küüsin ärides, et kas Inglismaa tuleb Euroopa meistriks või et kas siis Inglismaa tuleb maailma meistriks, et noh, et see ei ole selline, noh, nagu ootamine, johkemine, et jälle ei tulnud, et noh, nagu tuleb uus päev, vaatame, mis toob, tunneme rõõmu, et elus oleme ja et elame ja et meil selline asi on, saame vaadata, minul on niimoodi. Suurepärane. Viimane küsimus on siis selline ka mõnes mõttes võib-olla natukene traditsiooniline, aga ehk et miks peaks Eesti televaataja just nimelt jalgpalli Euroopa meistrivõistluste ülekandeid vaatama ERR-i kanalitest, noh, me teame, et tegelikult on ju igasugused ebaseaduslikke või natukene mitte nii ebaseaduslikke striime ka võimalik jälgida, aga miks valida ikkagi kodumaine ja ERR ja need ülekanded? Noh, kõigepealt, et jalka EM ei tasuks vaadata sellepärast, et see on võimalus kokku tulla. Mulle tundub, et üldse meil seda kokku tulemist viimastel aegadel jääb vähemaks, kõik elavad kuidagi oma elu. Nüüd tuli, noh, vist viiendat korda ütlen, see korona tuli ka vahele, see ka meid eraldas ära. Ma arvan, et see jalgpall pakub suurepärase kokku tulemise võimaluse.
Miks vaadata ERR-i pealt? Ma arvan sellepärast, et nagu tore on kaasmaalastega koos olla. Kas saavid kas või kiruda neid? Kiruge diislerit, kui see teeb teie päeva paremaks. See on nagu külaelu. Minu mõelest niisuguste suurturniiride ajal tekibki selline külaelu, et kõik nagu platsivad 11 nurga tagant ja arutavad asja ja selle üle ja tolle üle. Aga see käib nagu elu juurde. Omad inimesed, näete stuudios Selinskit, näete stuudios Lemsalu. Nagu omad inimesed on teil kodus, et sellepärast oma vigadega ja oma heade külgedega ja need vead on meile kõigile nagu teada, me teame, mis vead on minul näiteks, te teate ka, mis vead on minul ja see ongi niisugune nagu mäng, et tulge kokku, omad inimesed on kõik koos, räägime eesti keeles, mis ei ole üldse vähetähtis ja nii ongi. No väga suurepärane. Soovime siis igal juhul ERR-i meeskonnale, Tarmole. Võistkonnale. Vabandust, oi, ERR-i töökale võistkonnale. Oi sa aida, kes saaks praegu. Oi pagan. Aga igal juhul palju jõudu jaksu teile ja kõigile meile jalgpalli ja spordisõpradele suurepäraseid elamusi jalgpalli Euroopa meistrivõistlustel. Sellega on meie tänane podcast ja läbi. Mina olin saatejuht Kaspar Koort ja minuga koos oli Tarmo Kiisler. Tugitoolis sportlane.